Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. Pinela Marjan ke lalo non hejong arni kemi production YouTube channel pen kamunda ponala Marjan. Doji-Doji labang sola Marjan ane tumjong si full video lang tung polote arni kemi production YouTube channel lang tum humri dam bote thei ponong ji. Video lang le aprang kanghan pen ede channel apon subscribe tha like pi tha la pen lang mi sen polote comment nong than bachini na. To tang te a video le pang cheng pon iglona. Doji-Doji labang sola Marjan along ilitum arju ponlong make Karbi ang lamo penang nam chitang plong alun sepi nitu Timung pi lapen alun sepo Binong Timung lapen Simion rongpar alang itu pensi lunpo labang solun jiralong music pidun lake horentok bi alang ni pensi pidun labang sola Marjan along casting mate ceparjan pon bang pu bang pi alang itu amen la eken lo Karbi ang long pong pen nong nam chitang plong ceparjan bang pu reporterang lapen ceparjan bang pi malintu supi anparta malong Timung lapen nirmilihan sepi ang itu pensi ceparjan labang sola Marjan along makeup artist mate RJ ke pamara bang alang limen Ricky Tiron labang sola Marjan pan choreographer lake serlebon bepi alang lipen siklempon lo labang sola Marjan pan concept lapen direction lake Karbi ang lomong penonam chitang klong ceparjan bang bepol terang alang lipen siklempon lo labang sola Marjan pan direction of photographer mate thiek pen DOP lapen edit alang limen lake big moirang alang lipen siklempon lo sing ting ne une labang sola Marjan pan producer alang limen lake mongol singrong hang alang lipen si produce pon totang te pinila Marjan ke laan velo domi thak mei kardo